Gesäis dëse Schwaachen fir himmlesch Stäerkt bieden, dësen Aarmen no denger gëttlecher Schëtz, dësen Duuschteregen am Sprangbuer vum éiwege Liewen, dëse Kranken no der Heelung verlangeren. Déis du him versprach hues, duerch deng onendeg Gnod, déis du fir deng auserwielt Dénger bestëmmt hues an dengem Kinnekräich do uewen. O Här, Ech hu keen, dee mir hëlleft, ausser dir, Keen Ënnerdach ausser dir, Keen, dee mech ënnerstëtzt, ausser dir. Stee mir bäi mat dengen Engelen, Fir däin hellegen Doft ze verbreeden An deng Léieren iwwerall bei de Beschte vun dengem Vollek bekannt ze maachen. O mäin Här, mach, dass ech vun allem ausser dir lassgeléist sinn, dass ech mech um Som vun denger Guttheet unhalen, dass ech mech voll a ganz dengem Glawen higinn, fest a staark an denger Léift bleiwen an dat befollegen, wat s du an dengem Buch virgeschriwwen hues. Du bass wierklech de Staarken, de Gewaltegen, den Allmächtegen. O mäin Här, mach, dass ech vun allem ausser dir lassgeléist sinn, dass ech mech um Som vun denger Guttheet unhalen, dass ech mech voll a ganz dengem Glawen higinn, fest a staark an denger Léift bleiwen an dat befollegen, wat s du an dengem Buch virgeschriwwen hues. Du bass wierklech de Staarken, de Gewaltegen, den Allmächtegen.